Ибн Ӏаббас вуй, Дела реза хуьлда цунна, цо бах: «كنا نعرف», тхуна хаьара бах цо, «انقضاء صلاة رسول الله», Делан Элчан ламаз дуй, и чекхдовлуш, цо салам делча хаьара тхуна бах. Муха хаьара? «Ву-у-у», олий, Дела хьахор дуй, и дӀадолалора бах. «Ву-у-у», олий дуй, кхетий? ТӀаккха оцу хьадисо хӀун гойту аьлча, парз ламаз динчул тӀаьхьа доккхуш долу тесбахь дуй, массара а чӀогӀа доккхуш хилла, вовшийн хаза а хезаш. И пайхамар заманчохь хилла ду. И хилла дац ала йиш йолуш цхьа да вац. ХӀинца тахана вайна хьан гуш дерг хӀун ду аьлча, вай кегийнаш буй, нийса ца кхеташ берш. Цара ша-ша даккха деза бохуш тесбахь, ша-ша даккха деза бохуш тесбахь, и чӀогӀа йиш айбира дӀадаьлла. Вай дайша хьан муха дина аьлча, чӀогӀа дона доккхара тесбахь, ламаз динчул тӀаьхьа чӀогӀа доккхара цара. Имамо, масала, тесбахь чӀогӀа доьшура-кх. И хӀун ду, и пайхамар заманчохь хилларг ду, вай дайша лелийнарг. ХӀинца юкъа даьлларг дуй, и пайхамар заманчохь хилларг дац. Кхетий шуна? Цара муха деш хилла? Хьалхаваьллачо тӀаьхьа болчара а: «У, субханаллах, субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар». Иштта гӀов хилла дӀавоьдуш. Вай дайша хӀун дина, и новкъа даьлла дела, вовшийн новкъа даьлла дела, кхетий хьо. Цара хӀун дина тӀаккха? И суннат дӀа ца даккха, хьалха имам вуй, цуьнга чӀогӀа доьшуш, вукхара мила йиш доьшуш, хьабаьхкина-кх уьш. Жимма а лардина, и суннат лардина-кх цара. ХӀун суннат ду и? ЧӀогӀа Дела хьахор.